Biak ku hla te ka van chuah piak. Tulio ngaknu tlangval vialte hna, kan ram caah zeidah kan ṭuan cia? A mui tuk cangmi kan ram te hi zoh ah nan lung a fak ve lo maw? Nang le kei kan i tel lo cun a mui chin lai kan ram hi. Kan ram ceutertu dingah nang le kei nih ṭuanvo kan ngei ti hi philh hlah usih. Tulio ngaknu leng le vang kan ram ca zeidah nan tuah cia a muimi ram Zoh nan ngaih a chia lo maw mitthli he nitin thlacam kan herh. Aa daw ve ko ṭung kan Lairam te zong hi. Zeihen tu tiang Jesuh mui a leng lo. Hohen kan rin kan ram caah Jesuh nih nangmah theng an herh. Nang naa tel lo a si le a mui chin lai kanmah ruangah maw u le nau. Ṭih a nung tuk tulio kan nunnak caan hi biatak thlarau kan herh. Aa daw ve ko ṭung kan Lairam mui te zong hi. Zeihen tu tiang Jesuh mui a leng lo. Hohen kan rin kan ram caah Jesuh nih nangmah theng an herh. Ramthar ceuter tu dingah nang le kei nih ṭuanvo kan ngei. Na hngal cang maw? Ceu ve cang seh kan Lairam hi Jesuh nih rian ṭha bik a kan fial. Aa daw ve ko ṭung kan Lairam mui te zong hi. Zeihen tu tiang Jesuh mui a leng lo. Hohen kan rin kan ram caah. kan ram caah Jesuh nih nangmah theng an herh. Ho hen kan rinh kan ram caah Jesuh nih nangmah theng an herh. Vaurawng zun thil, vaurawng tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein kan dang don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu le tulio kan dothlennak a dirkamhtu, thazaang a petu, a ṭanpitu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. I nin chun hi November ni 28 kum 2000 le kum 23 si. Tu caan tiang kan phak khawhmi Pathian thawng si. Pathian sin lamnak bia kan chim hmasa. I tuzan kan program hi kan Pu Zo Tum Hung nih an kan ṭhutpi khawh i a cungah kan i lawm. Ani kan theih kan chim pah lengmang bantuk ani hi atu i Washington DC ah atu kan ram dirhmun a si can ning vialte document tuah in office zong dirh in cun mah le zawn tin a fimnak a thiamnak hmang in tulio kan dothlennak caah hin report tial ti bantuk le document a herhmi paohpaoh hihi rian hra ngaingai si ve. America rampi cal ahcun hi bantuk rian hi rian har zong si, zapi nih thiammi zong si lo, rian hrang bak khi si le si khawh tawk tein a kan tuahpiak cuahmah mi cungcang zong kan i lawm i cu bantuk he pehtlai zong siseh, cucun amah nih kan ram kan dothlennak kongkau ah a herhmi thazaang pe awk mi zong kha a kan chimh a kan ruah lai i si kan live kha hei hlan cem ah share piak kha kan bawm ko rih u. Atu mipi hi cheukhat cu kan dothlennak boruak hi kan i ziak cang le vaurong si zong siseh kadang dothlennak tlangaunak pawl hi zoh huam ti lo in basawng tlorh le khiti duh salam um khi tu hi kan hmang chin lengmang le zeipi pa an kan rel ti lo tu hi le khakha a poi ngaingai mi si khakha le khati khan um hna seh ti hi ralhrang pawl nih a phunphun in distraction ti khi kan lung khi kadang an pial seh ti khi atu ralhrang pawl nih hin an i tinh taktak mi an hmuitinh a sang cemmi pakhat khi si. Le hi bantuk tlangaunak zong lung um ti lo, dothlennak zong lung um ti lo ummi pawl hi mi Aung Hlaing te pawl i an khuachia thlarau rianṭuannak ai mi mi pawl a kan khi khi an thlarau rianṭuannak mu khuachia thlarau rianṭuannak i a kan tlaih khawhmi pawl kan si i cu duh loin ṭangṭial mal in dothlennak tlangaunak bantuk a kenkip i an rak au cionak kha hehchet ti thazaang rak pemi a dirkamhmi pawl hi dothlennak he pehtlai in a piangtharmi khuachia thlarau nih a tlaih khawh lomi kan si hna. Cucaah cun view zong hi hehchet ti ṭan ṭualmal thazaang a piak ṭualmal kan hau hna. Le kan zoh hrat ah khan cun kan chim kan relmi bia nih khin kan thinlung a van kan tongh tawn le tangka van thawh ding te hna thazaang van chuah ve zong khi kan i ruah lo ning pipi khin bia a van i pehpar ah khin tangka hna a van chuak tawn le khakha kan ralkap hna caah khin thazaang ngaingai khin a cang tawn. Atu lio cu kan theih cio bantuk khan 1127 operation kha nizan hrawnghrang khan an van thok cang. A van thok ti ni hrawng a van thok cang le tu cu a kenkip ah thawngpang hi theih cawk lo ngaih cawk lo in mah belte kan nih lei hna hin cun secret deuh in secret deuh in thil hi an tuah caah zapi nih hin thawngpang hi kan theih hruphrap mi zong hi kan chim thlu ngam lo. Asinain kan lungthli cun khamkhat lei ah ngaihchiatnak thawngpang zong kan theih mi an um, kamkhat lei ah lunglawm thawngpang zong kan theih cuahmah mi an um le ngaihchiatnak cu um ve nain lunglawmhnak nih hin atu lio thawngpang ṭha nih hin a chilh ngai deuh, a chilh deuh ngai ti usila kan palh lai lo dah ka ti. Tu tiang dirhmun ahcun cu cu dirhmun cu kan dir caah hin atu hi biatak tein 1127 operation, nationwide operation ah hin atu i Shan Nginong nih hrimhrim nih khan ṭapi lung a ṭai i ṭa ti ko Kawl holh man chim usila mah kha nationwide operation ram pumpi huap kahdohnak kha thawng an thanh cang i rak i tel cio u ti kha pumpak cio kan challenge le mah le zawn cio khan zeihmanh a ti kho lomi nih thlacamnak kha kan ti khawhmi si. Zeihmanh ka tuah kho lo, san ka tlai lo timi cu a sullam lomi khi si kha kha minung cazin ah khin i relh khawh ding kan si lo. Cucaah cun zeihmanh ti kho lomi nih thla thlacamnak khu khup bil in khup zong cak vial thla cam ding si ko. Le thlacamnak a ti kho lo thlacamnak si kho lo kan si le thazaang in tan khawh si. Cu cun chawva in tan khawh si. I tel viar khawh kan si. Kai tel kho lo timi tu kha cu kam khat lei in Min Aung Hlaing te ralhrang lei a thli te i a rak ṭanpi tu ah khan relh ding kan si cang ko. Le cu 11 operation ah hin kan dihlak tein kan i tel a hau i cu he pehtlai in kan nih Vaurong nih cun atu an herh cemmi thil emergency taktak in an herhmi thil um, ki essential taktak khi si. Mah hi lo cun a si kho bak lo an timi cu atu drone battery si. Le cu drone battery ca cu tlang kan au i minung tampi nih khan kut nan van samh cang. Tuzan zong ah hin hi kan chim pah kan rel pah hin a rak kan zohmi nih khan kha drone battery ca khan mah le ti khawh tawk cio kha hi 1127 operation ah hin kai tel ve hrimhrim timi na min na thut ve nak signature ca khan zeital rak tuah ve ti kha sawm le ca ka van duh hmasa hna le kan hramthoknak hi kan pavan kha thlacam ding ka van sawm la pavan. Hello, thlacam a si. Dawtu Pathian, tuzan caan, tuzing caan dam tein na kan phakter caah kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Bawipa, kan ram caah nangmah nih na kan duhpiak tiah kan zumhmi hi kan ram le kan miphun zalonnak kan hmuhnak ding caah hohen kan rinh lai. Bawipa, nangmah nih na kan pekmi ram pakhat te, miphun na kan dirhmi pakhat te nih kan miphun le kan ram caah kanmah cio kan herh zia Bawipa nang nih kan theihter hram. Bawipa nihin kan tlang aunak a hram in a dongh tiang kan caan kan zeizong na kut thiang ah chan in thihnak a tei i a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh na min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan lawm Pu Van. Le Pu Tum ka van sawm hlan te ah ka hin update update ding te khan ve ah hi mipi kan ka phan na khan Tina dot men Pu Kap Luai sin khan dollar zakhat na van ron colh i kha kan lawm tuk kut van biang ta hna usih. Le zi u paoh kan ti lai cu. Ani hi a ram tok tin Vaurawng tlang kan au ka te khan i Tina dot men Pu Kap Luai cu kan au khan an min kan chim khan nan theih peng ko lai. Hi bantuk hi atu in kan dothlennak nih a herh bak mi cu an si. Hi Vaurawng tlang kan aunak ah hin ka dang zong ah an thawh lai ka zumh ko. Vaurawng zong ah hin tlang kan aunak kip ah hin a van thawh pengmi khi an si i hi bantuk lungput hi pu cio hna usih law kan dothlennak hi kan tei hrim lai ti cu a fiang tukmi khi si. Le cucaah cun khaman hi bantukin dothlennak lungput taktak a neimi hi kan si khawh nakhnga khakha kanmah kanmah kha a rak i challenge cio si zong kha van chim ta ka van duh le si si seh tu cu ka han pu pu Tum Pu Zo Tum Hmung ka van sawm lai i amah nih khi a rian ṭuannak hi zong siseh cucun tulio kan dothlennak ah a hmuh ning thazaang peknak bia a hmuh ning rak kan chim rak kan ruah dingin ka van sawm lai i part 1 part 2 te cun amah hi biahalnak siseh second round hrawng khan biahalnak hna kan tuah te lai third round ah khan a duh le chim hrelhmi cu a chim ṭhan te lai cun caan kha cuan cu zalong tein hman khawh kan zuam lai tu cu upatnak he pathum ka van sawm. Dr. Boy, tuzan hi ka caah cun chan sunglawi taktak si tiah ka ruat. Vaurawng ah hin nan ka ser i ka ṭhu pah lengmang. Sinain tuzan cu a phundang ngai tiah ka ruat. Zeicahtiah kan Chin tuanbia atu bantukin Kawl ralkap dohnak ah khuapi pahnih a simi pakhat Rikhodar le Lailenpi khuapi pahnih an lak mi hi kan Chin tuanbia hin tuanbia ṭha taktak a si i nihin ni ah kanmah Chin miphun lawnglawng si lo Kawlram kan hawikom a dang hna zong nih an theih. Cun US acozah zong nih a theih tikah hin a sunglawi khun tiah ka ruat. Cun Kawlram level in kan zoh tik zong ah atu unau pathum hna nih thawngthanhmi kha kan theih ciomi kha si ko. Thlakhat chungah 1027 thlakhat chungah hin camp hi 228 an lak i myone lawngte hin pakua an lak. Cu ahcun khuapi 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 kha an lak i atu bantuk tuanbia hi 1962 U Ne Win acozah i ralkap acozah a vun kai hnu ahhin hi bantuk um hi kan thei bal lo. Kan thei bal lo. Cucu cu hmanh ahcun atu i ralkap ṭazin an timi Regional Military Commands khi a tam bik hi Sianram an si. Cun Kachin a si. Hi tuk tluk i camp 228 an lak khawh. Meithal tam lak te an chuh hna. Khuapi pakua an lak. Kan thei bal lo. Nizan ah Kachin ram ah Inchenyang khua ah khan khuapi kha KIA nih a tuk hmanh tuk lo an zamtak ti kan theih. Cun atu ah kanmah lei ah kan pasal ṭha hna nih Rikhuatar le atu lai lenpi an lak i cun nizan zong ah Hakha Hakha kha Hakha CF CDM in an phawm ti kha kha kan vun theih tikah hin a sunglawi tuk hringhran. Kan tei thluahmah cang. Kan tei thluahmah cang. I atu bantuk i caan sung caan ṭha hi um ti lo. Pathian zangfahnak in atu US hi kanmah Chin miphun lawngte thong 70 le ti kan si. I khakha si i atu bantuk i dothlennak ah kan i tel ciomi hi a sunglawi tuk. Atu bantuk thil hi khi hmailei caan um ti hnga maw thaizing kip tu ah i mi Aung Hlaing hi thlong si selaw atu bantuk i i tel khawhnak caan sung caan lo hi kan hmu ti hnga maw ti hna hi ka ruat. Cucaah cun thazaang chuah chinchin a si. Atu bantuk i a ka kip i doh lio ah kan doh ve hi a biapi tuk hringhran ti kha pakhatnak ah chim ka duh. Pahnihnak ah kannih atu Dr. Boy na chim bantukin kannih i ram chungah lut in cangvat le ralhrang lakah a kal kho ve lomi kan si tikah hika hin kanmah i kan ti khawhnak zawnte kha kan tuah vemi kha si. Kanmah Washington DC atu a chim bantukin bawmh a herhnak kong tete ca kan ṭial i cun kan tuah bikmi cu US acozah bawmhnak va hal kha si, va chim va aupi kha si. Nihin zong ah atu US cozah kan ti tikah federal i US acozah hin ramleng a tlaitu hi nan theih bantukin nangachia wunji ṭhana ti kha ti si i anih India nih cun external affairs an ti. Cun Kawlram nih cun foreign affairs rak ti a si. England zong nih foreign affairs ti si. US acozah nih cun a dangpi min a bunh. Ramleng wunci zung kha State Department ti kha ti. Kha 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 ah khan anmah State Department nih khan ramleng kong kha a tuaktanmi a si tikah nihin zong ah atu i Laitlang kan dirhmun hna, atu i Kachin ram hna, Sian ram hna, kaya pawl kong kha ka thei khawh tawk in US acozah i ramleng a tlaimi nang che i wunci zung nganpi ah khan sau nawn te biaruahnak kan ngei. I anmah lei nih zeidah an ka chim timi tu cu ka chim lai lo. I keimah nih cun a si khawh tawk in atu i kanmah kan Chin ram i kan ralkap CNA lamhruainak CDF cawlcangh ning pawl zong kha lungtho ngaingai in ka chim hna. I cu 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 tiang cu cu tiang cu si selaw cun a dang pakhat te vun chap ka duhmi cu kannih i ca kan ṭialmi ah hin a biapi ngai kan ṭialmi cu cauk zong pahnih kan chuah cang i zeidah si Khrihfa in kan hremnak kong a si. Mah kha si nizan ah Karenni state i Loego i bishop pa nih ca a von chuah. Ca a chuahmi zeidah si ti si ahcun kanmah Catholic biakinn kha voithum khengte Kan biakinn pi chung ah ralkap luh khan i tim i kan chim lengmang hna i nizan cu kan thlauh kho ti hna lo tu hi ralkap 50 renglo nih kan biakinn pi khan lut i tu kan chuah kan zam tak e ti. Ca bak a vun chuah. Cun anmah Karen Kaya pawl khi atu khi over 80% a ti i zakhat ah percent i 80 lengpi kha atu hi ralzam kan si dih cang e ti zong kha ca von chuah i kan lung ṭha lo ngaingai. Catluk cu Khrihfa hremnak hi atu ah mi online kan dohmi hi federal kong lawnglawng si lo, democracy kong lawng si lo, ralkap uknak thlongh kong lawnglawng si lo i Jesuh Khrih kha ka Bawipa le ka Pathian ti zeihmanh hnahnawhnak um lo tein kan biak khawhnak ding kha kan i nih kan i zuammi a si. Cucu atu i kanmah kan Chinram lawnglawng si lo. Atu ah Kachin a si ah, Kaya a si ah, Sagaing a si ah, atu phunphun in hi Kawl ralkap nih hin Khrihfa an kan hrem. Mah kong hi kanmah nih biatak te US acozah sinah kan chimmi cu a si. Cu tiang cu a tawinak i sisehlaw atu lio te ah atu lio te ah dothlennak atu unau pathum an si ah atu Karen ni an si ah kanmah Chin kan si ah Kachin an si ah patak te chak he thlang he do cuahmah lio pi a si kan tei hrimhrim lai ti kha a tawinak i chim hmasa ka duh tampi ka lawm. Se kan i lawm. Si mah le zawn in man lo ngai in hika rak cawlcangh venak cungah le kan dothlennak ah thazaang si khawh rak chuah venak cungah hin tum hi kan i lawm. Ke hna cu innpa te kan si le a rianṭuannak amah hi taksa lei in a dam a dam pum cheubang ti bantuk khin a dam tuk ti lo nain biatak tein miphun ram ca hin a caan a pek rian a ṭuan i a si khawh chung ai zuam cuahmah mi cungah hin upatnak kan pek zong ka van chim ka van duh le siseh ka van chim mi kha hi varong hi kan thu sawh sawh lo hika hi khi zei kan ti platform miphun dothlennak ca i atu i thazaang hmurka in siseh thinlung in siseh cucun unity ca zong siseh thazaang funtomnak platform kha a si i ṭhinṭhang pakhat bantuk a si. Cucaah hika in i atu i thazaang nan van chuahmi tete hi kan ralkap hna caah khan thazaang taktak khi a va si i atu lio cu anmah hrim nih khan an kan cah drone hi kan herh cem ko tu le cun drone drone nih a kan chanh cem ko. Kan ralkap hna ral an do le an nunnak a liam e ti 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 theih kan ṭih cemmi Pu Van zong nih khan na chim awk ṭha si si le fiangfai deuh zong khin a theihmi kha chim awk ṭhat ahcun van chim te seh law ngaihchia taktak kan si tu cheu kan tonmi cu le van ruah ah hin a celh celh ding khin si lo. Cu tluk cun atu kam khat liah cu ngaihchiatnak zong kan ton atu ki bantuk ral ruangah thihnak hliamnak a tongmi te hna zawn tete kan chim ahhin cun le khakha kan i chanh khawhnak hnga ding cu atu bantuk caan hin drone hi si. Drone in hetchet ti i duhtawk i drone in an bawmh hna hnu ah hin cun kan ralkap hna hi an him deuh tuk ti kha hliamnak zong in an i hliam lo deuh cu an nunnak hrim a him deuh i kha bantuk um lo i anmah minung bak i an i thap ah khan cun thih lo zong kha an tong cucun hliam khuai khuai zong an tong a phunphun kha kan tong. Cucaah cun mah hihi thazaang kan i peknak kan i chanhchuah khawhnak a lam um chun kan theihmi ahcun hmual a nei cemmi a si caah khan hi drone project caah hin thazaang i tel cio hrimhrim usih ti kha kan in challenge bak ko hna. A kan zohtu a kan viewtu zong si cucun a kan zoh lem lomi zong nih khin rak kan zoh ve hna seh law rak i tel ve hna seh drone project ah hin ti hi atu lio 11 pro 1127 project ah kai tel ve hrimhrim ka min ka thut ve kai tel ve tinak hi a lang lomi hi cu khi a lang i le pa i khi stand khi bystander sawh khi a lang i a rak zoh cuan sawh tu drama le movie zoh kan zoh sawh sawh mi khi kan si ko lai. Teinak thawngpang lawng theih duh i heh hna tun hna tun that ngang tung mah nih thazaang zeihmanh chuah tung lo ti hna hi mi zathiam pawl mi phe pawl khi Bible nih khin hypocrite a timi bantuk pawl Jesuh zong nih a huat takmi pawl nunzia khi si. Cucaah cun thawngpang ṭha theih na duh ahcun thawngpang ṭha theih khawhnak hnga dingah khan zeital rak tuah ve. Thawngpang theih tha theih lawng ngaih duh i cu i mah zeihmanh thazaang chuah ṭung lo kha zoh a chia tukmi ningzah i zahpi awk a tlakmi nunzia a si i cucu kha kan duh lo ngaingai mi si. Cucaah cu tutan cu anmah sian ngi nawng hrim nih khan mipi pakhat an kan cah mu atu ah hin an kan challenge bak rak i tel dih u dothlennak tei a duh taktak mi paoh rak i tel dih u nan i tel lo si ahcun ralhrang lei minung bantuk ah kan ruah hna ti bak ka si ko. Cucaah cun rak i tel dih u law hi drone project ca hin zeitel cu rak tuah ve hrim na tuah lo si ah khan cun hi boruak nih hin a kut dong bak in a ka sawh a ka sawh chih ti kha rak i theih hna usih ti kha chim ka van duh le tucu biak kum ah ready deuh yang yang dek hla in van kan hlawi ding in tihin man tiu ai ready deuh mi a biak ku si do si. Yang yang cu nai i vei zong tlawmpal cu kan van hal ti lai le judge a ṭuannak zong khual bantuk in kan van don pah ve te la caan karlak ah. Na aw a thei maw biak ku? Sound system ka van rem lai thei cang la. Okay. Lo um atui ka van sak dingmi hi zing fatin a thar lengmang timi hla in sang la ti ding kan sawm hna. Kan nunnak lamhruaitu na si, Bawipa, ka sining dihlak na hngalh. Ka tlinlonak le ka sualpalhnak na sin thuh khawh si lo. Aa rawkmi nunnak sersiamtu na si. Zaangdermi ṭhawnnak petu. Hawi tluk in ṭhathnemnak ka ngei lo, siseh na dawtnak zingfatin a thar lengmang. In hawi ṭha hodah ka ngei Bawipa? Tlangsang le horkuang chung zong na ka umpi. Bawipa na dawtnak a fekmi cu a dong hrimhrim lai lo. Zumhawktlak na si ahcun a lianngan hringhran. Kan nunnak huhphengtu na si, Bawipa, na kut chung himnak ka hmu. Vawlei cung harnak tlung hmanhsehlaw, na thladem ka dornak. A kuaimi nunnak damtertu na si. A thimi nunnak petu. Ka palhnak a tam sualnak ka hngal, siseh na dawtnak singfatin a thar lengmang. Dam le in hawi ṭha hodah ka ngei Bawipa? Kan i lawm taktak. Hla hi na thiam na na thiam viar rua na ka ti tu hi hla hi na thiam hi tam taktak. A si. A thiam zong na thiam chin lengmang. Kha yang yang vei kha zi u paoh na paoh mi kha van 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 kan thanh piak pah law. Atu 11 operation hi thazaang pek an herhnak kong zong kha van kan chim piak ta ding in ka ka van in sawm. Eh, siseh, Dr. Bawi kai lawm. Uh, hmasa bik ah ka update dingmi hi a lian ngaingai. Le Uh, Thau khuami Hram Uk Bawi sinin dollar 300 van thawh cun Lawngtlang khuami Tawk Van Tawk Mang sinin uh, 1127 ah kai tel ve tinak ah dollar 100 a van thawh i am at donghnak ah van ṭial chihmi cu teitu cu teitu bawi kan ngei timi kha a van ṭial chih le kan i lawm tuk tinak ca khan kan zapei dir buin beng si ti nang nan dir kho thang taktak in chet man in beng ko ne hna si kan i lawm. Pathian nih thawn cha chin hna seh le tutan kan tlang au mi hi a biapi ngaingai le keimah chim hau lo khan nan theih dih ko ca khan a fim mi he a hrut mi he a nei mi he nei lo mi he kanmah le si khawh tawk cio in khan thazaang van chuah hna usih timi kha van sawm chih kan duhmi hna seh kai lawm. Siseh, vei atu kha Lai Idol ah khan na va kal le khakha judge judge na kha na va ṭuan le bia pakhat cio vei ah kan van in hal ta la kan van hal ta la vei ah khakha kan van kan van in lawm ve lai le mu le judge ṭuan kha a har maw? An thiam pah viar le kha hna lak i a thiam cem van thim kha a har a har ma a fawi ti kha ke cu van hal ta ning kan hol van in van in ka kan van in zat cio nak la cu. Ah, ka ka cu ke cu final zan si tikah khan keimah i va just len khan hau ti lo ti khin keimah ka hmuh ning kha sala cun ka tuah ṭhiamṭhiam fawn. A ruang cu thlapa thla thum dengmang an rak i zuam cang le zan chiar tein just kha an ngei peng le mah nih khan an just peng ko hna tikah khan final zan ah khan cun a thazaang pek tu kha keimah nih khan cun kai thim deuh an hlasak mi ah cuticun cuticun se timi kha va chim len rai khi si ti lo le nan thiam tuk van ti i thazaang van pek lawng khi keimah nih cun kai tinhmi khi sele cun ka tuah fawn ṭhiamṭhiam ko le ka siarem lomi pakhat hnih te tu kha ka hei chimh hna le ma ka sele an thiam viar le ka hmun zong han ka chimmi cu final nan phan viar nan thiam tuk cang le keimah te hna i van comment ding hin cun a ngamh hmanh ngamh ding sa ti lo le ka ti le an thiam viar le ya comment awk an um lo an tha di ko an just pawl hlan lio an just pawl hrimhrim kha amak mak mi lawng ten sale. Ave kha te show an tuah mi kha te hika Mizo nih an tuahmi he khin van cuai van thlai ti ah khin zeidah a lawh Mizo atu i zeidang bantuk watch show an tuahmi le khaka an tuahmi kha ai thlau tuk maw an zeidah a lawh? Ah, thlau tuk cu si lo natein zeipaoh hin phaisa hi a rak herh dih le budget zong a tlawm tikah khan a tlawm keimah nih ka hmuh ning ah cun mu phaisa thazaang hi tampi har ruangah khan tam tuk cun kan thlau lo natein van i thazaang van chuah ṭhan thazaang van chuah ngaingai cu kan hau. Tahchunhnak ah khika hmun ah khan cun live in khan cun a hmun um ah khan cun song stem zong a ṭha dih ko na te khan live i van chuah tikah khan video in YouTube te pawl i van chuah tikah khan tlawmpal te kha quality kha tla ngaingai le mah belte khan cun tlawmpal te kha lei ah khan cun an kan tei ngaingai tim kha keimah ka hmuh ning si. Hello. Ka siseh kha Pu Mawi namang kha ve host ka van piak colh la le Pu Tum nih khan voi khatnak rong khatnak kha a bia chim cang le namah nih man kan hruai cang lo yang yang cungcang zong khan seh na duhmi kan yang yang zong siseh Pu Tum zong siseh yang yang cu khual bantuk zong khin ruat pah usih law ti ahcun a va kalnak kha kan vaurong vaurong team mem pakhat si ve khan kan man uang thlar pah ve le mu ka zong kha kan hmuh ning te zong kha van chim pah zong kha a ṭha rua ka ti le kan vai lawm ngai ve le mu kha Lai Idol Lai Idol tuahnak ding ah khan kan rak zuam cio keimah pumpak zong fan hna kha kan rak kawlpi cio hna le i le bang cu khi ka i San Antonio kan nau le pawl kha a laksawng vialte hi kanmah nih kan tum hna la ti bak kha si le thong dollar 7000 bak kha an thawh le cu kan rak kuat hna le kha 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 bia thazaang kan rak pek cio hna. A ruang cu i atu lio kan dothlennak ah hin indirect in biatak tein a ṭangmi a kan zohkhenhtu refugee pawl a kan zohkhenhtu thazaang a kan petu an si caah khan kan si khawh tawk te khan kan thiam tawk te khan kan ṭanpi ve mi hna kha a si le kanmah zong an tuah mi cungah khan kan ka lawm cio ti zong kha van chim ta ka van duh ve. Pu Mawi na ready maw? Ready ko. Okay, okay, nama. Okay, ka ready. Si. Ka tlung ka rian tuan tlung he tlai lengmang i. A rak kan zohtu mizapi nan cung lunglawmhnak bia van chim hmasa lo hi a si thiam lo caah khan kan i lawm tuk caah khan rak kan zohtu mizapi nan cung kan i lawm taktak. Hihi kan tuzan ah patum hi emergency bantukin kan van kawh i zei bantuk bia a chim cang timi kha kei ka van ngaih lo caah khan a herhmi tete tu kha amah tu nih khan a herhmi in khan update kha rak tuah ṭhan te ko seh law. Pakhat te iang iang kha comment na van tuahmi zei lo just na ṭuan lio ah khan Betty kha khuate ah kal ṭi u sih law na ka lan tuk lai na pawng ah ka tlung ngam la lo na ti le kei kha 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 cu neh hnu tu ah vaurawng naih tu ah na konglam kha kan ceih te la. I biatak tein just na ṭuannak kong kha cu vaurawng naih tu ah khan kanmah lawng kan ṭhut tikah biatak tein interview kan in tuah ve te lai i kha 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 pawl kong te khan van ceih ṭhan te lai. Siseh, a kan zohtu mizapi tu lio ah dohnak cu hetchet tiah hmun kenkip lo ah a um i atu i 11 27 operation biatak te i khoika hmunhma paoh an hon cawlcanghmi chungah kanmah Chinram zong culan nakin an i biatak i CDF CNA kan ralkap CDF kan ralkap vialte hetchet tiah anmah le sining tawk cio in ṭan an hon lai. Cu ahcun vanrai vennak caah ral kan dohnak caah drone zeitluk in dah a biapi drone hi duh chungin hmang kho ve usih ti kha kan saduhthah a si. Mizapi nih nan kut nan samh i nan samhmi chungin kan ralkap hna nih drone zong zeimawzat hman awk tlak in an neih ko. Cun hman chin lengmang a hauh caah hetchet tiah drone zong hi thazaang kan ṭhawnter a hau ti kha kan tlangau mi a si. A biapi in kha drone biatak te i a ummi paohpaoh din lo te hman khawhnak hnga ding caah zeitik caan paoh ah a herh caan paoh ah a zuan khawhnak hnga ding caah khan battery a herh caah battery lung 50 cawk khawhnak hnga ding caah ti kha tlang kan hon au cuahmah mi kha a si. Mizapi zeimawzat mi tampi nih nan kut nan samhmi kan hmuh tikah kan i lawm taktak. Van ṭang cualmal ko u ti kha hawi hlan ah van chim ta ka duh. Siseh tuzan hi hi ka Putum kha ka van in hal hmasa ta lai i cu khawh cun Pu Alex zong kha na ṭhut lonak sau le bia kan hal ve te lai. I rak di law zei kong kan hal lai cu ka chim rih lai lo mu. Siseh Putum kha atu i 1127 operation ca hetchet tiah tlang kan au i hi kong he pehtlai in atu ko ralhrang pawl dirhmun le sining na chawnh tikah hika hmunhma nang cu voi tampi kanmah bantuk dirhmun in na rak ṭhu tawn i bia na kan ruah tawn i nang cu cu hlan ah cun kan tei dengmang kan tei hrimhrim lai timi kha na tlangtar peng si mizapi sinah na chim pengmi kha si. Vaurawng na rak ṭhut lonak caan lakar atu lakar i tu lio hrawng boruak 1127 i Biatak te hmun kip ka kip i ralhrang sakhan an hon lak le raldohnak ah teinak kan kan hon hmuh cuahmah mi kong he pehtlai in zeitindah tulio kan raldoh ning hi naa lunghmuih maw? Cucun hi raldohnak hi a ṭhawng chin lengmang lai i kan ral hi sau a kan awh ti lai lo tiah a chimmi tampi an um. Zeitindah ralhrang lei kap zong na hmuh hna ning an dirhmun a si ti zong kha ka van in hal i cun kanmah lei ralkap pawl zong hi zei bantuk in dah na uan hna na hmuh hna ning ti te kha hawi hlan ah ka van in hal ta. Pu Mawi atu na luh hlan deuh ah khan unau pathum hna an cawlcangh ning kong kha tlawmpal ka chim. I khi unau pathum hna khi Thailand kum nga ka um lio ah pahnih le bang kha cu ka theih ngaingaimi hna an si. Mino mi vivak ṭha an si i an hruaitu pawl khi. Atu bantukin thlakhat chungah sakhan 228 kan lak i myone pakua kan lak tiah thawngthanh kha kan theih. Khuaruahhar a si ko. Khuaruahhar a si. Khatluk i atu i tank kan timi ralkap pawl i tank pawl khi atu Sianram ah khi an tam biknak a si i khasasat khuapi an lak khawh kha cu khuaruahhar taktak si ko. Khuaruahhar taktak si ko. Um bal lo. U Ne Win nih hriamnam thazaang hmang in 1962 i nihin ni tiang ah Kachin kan unau an si zongah Karen kan unau si zongah hi tluk i thlakhat chungah sakhan 228 lak i khuapi pakua lak ti hi cu um rih lo. Kan thei lo bia zong si lai lo, um lomi thil hrim kha si ko. Thil thar ka si thil hi. Cucaah cun hi thil hi thil sawsawh si ti lo. Mi Aung Hlaing an thinphang. Thinphan lo awk ṭha si deuh. Cun kam khat lei ah atu ah Loikaw ah Loikaw kha chungpi an lut cang. Atu Karen ni zong khi kan theih ko. Kanmah bantuk an si ve bu ko bu hra nu ko. Sinah an i prup i atu ah khuapi tiang hmanh kha an lut cang. Loikaw cu kan theih bantukin Naypyidaw he naih te mengza le 40 hrawng lawnglawng si. Kawlram ahcun suimilam panga hrawng mong si ti. Hika cun US ahcun mengza le 40 saw suimilam pahnih pahnih pathum hrawng mong si ko cu ma khat tuk kha naih. Khatiang kan luh hnawh cang. Khakha si cun kanmah lei tiah khuapi ri le lailenpi kha tu kha kan pasal ṭha nih an lak ve cang. Kha tikah atu lio thil hi khuaruahhar si ko. Kachin kong a si ah, cun Zakhaing lei si ah, nichuah nitlak chak thlang in tu hi an kulh cang i Naypyidaw cu a fa tuk, Rangoon cu a fa tuk, Mandalay cu a fa tuk, ralkap thazaang zong an um sisai lo khi hna tank pawl khi. Tank taktak, tazin taktak umnak cu Sianram, Kachin ram, atu ah Luaikaw kanmah Chin paleo hi pawl a si i hi tluk i an nam khawh hi cu khuaruahhar a si ko. Cucaah cun nihin zong US acozah he kan i ton tikah i kannih Washington DC kan rian cu US acozah bawmnak kha hal kha si cu mu. Rak kan zuan hnawh cang hi, rak kan zuan hnawh cang hi ti kha a phunphun kha chim kha si i tahchunhnak ah kannih kan kannih kan dirhmun cu ramleng kong a si cu foreign policy in US acozah nih hitin hitin na tuah ko dakaw khate khin na tuah ko dakaw ziah hi kan na tuah ve lo ti kha kha chim kha kannih i kan rian kha si. Tahchun ah sini pawl nih upadi kong sia sini nih an chim. Damlo kong sia cu sibawi nih an chim. Cu ve bantukin foreign policy kong a si tikah foreign policy mit in na tuah awk si dakaw ti kha kha kan chim i nihin ka ceihpi bik hna pakhat zei dah si ti sia kha hi chaklei unau pathum in an phomh thluahmah cang hi Kachin zong khi tikhin a ti cang khi ka an ti thluahmah cang i kanmah zong tu Hakha tiang hi an an lut cang lai lenpi an lak cang atu ah ri khuatar an lak cang an lak thluahmah ve cang lai kan herh bik mi cu meithal taktak na kan pek duh lo zong hoi na a poi lo a poi lo sinain technical assistance timi ni ping ya pain sang ya oh cun meithal a si ṭung lo mi ta chun atu drones kong tu zan kan a biapi tuk cu atu ah Ukraine nih aa bochan bik mi cu drones ko si cu drones kha mi va mi va thahnak a va si lo zong hmanh intelligence tholhanyi pawl caah ko drones kan hman cu a phunphun in drones hman khawh a si kha bantuk tal kha tah ziah na kan zuan hnawh ve cang lai lo maw Hi ti man na kan zoh sawsawh ko lai. Kan ti khawh tak kan ti cuahmah ko hi. Thantlang peng kan si ah, Falam a si ah, Tidim a si ah, thlanglei lei tlang ti kan cawlcang hi. Ziah US cozah le pai in cu man na kan zoh rih ko lai. Tahchunhnak Afghanistan kong kan zoh CIA nih dakaw biatak te a bawmh hna cu mu. Thil dang ah early warning kong tahchunhnak ah meithal in vanlawng a rak zuang ti usih. Kha a rak zuan timi kha thei khawh colh si cu. I ven khawh a si. Tahchunhnak ah atu ah Laiza in ve ah headquarters tiang khi Victoria tiang khi i chawn kho hna seh, vik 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 i chawn thluahmah hna seh. Rikhoda le Lailenpi Matupi Atu ah bioha pathum a um cu mu. Hakha bioha a um, Matupi bioha a um, Mindat bioha a um. Kha vialte kha vikvak vikvak i chawn thluahmah ko hna selaw kha bantuk thilri pawl khi US tam tuk a ngei cu. Intelligence ko fimthiamnak tam tuk na ngei. Ziah atu bantuk ah na kan dirkamh lo ah zeitik ah na kan dirkamh lai? Nizan ti ni ah nan theih ko lai MOG kong ah a phaisa hmuhnak hi atu ah Zakhain ram ah ummi zinan pawl he ti a zuar i a hmuhmi phaisa in US dollar in meithal cawknak ah a hman cu mu. Kum khat ah MOG hin ting thong khat lengpi dakaw phaisa a hmuh cu khapi kha naite ah khan US cozah ai US dollar phaisa na hmang kho ti la a phih cang. Cucaah cun Min Aung Hlaing dohnak hi meithal kha biapi bik a ka kha biapi kam khat le a phaisa hmuhnak doh kha a biapi ve. Cucu US nih atu a ti cang kan theih. Atu US nih a dang pakhat a ti rihmi cu zei si ti a meithal cawknak kha a thilri pawl kha Indonesia zong nih a thli te a zuar rih cu Singapore zong nih a zawr rih cu atu India hmanh nih a pek rih cu mu khuaruahar si cu India zong hi khuaruahar an si cu kala pawl hi a zum zum awk an ṭha ve lo cu kha pawl kha US nih khan kha Indonesia ti hlah Singapore ti hlah India ka dual ti hlah usih democracy ram si ahcun federal ram sin nan ca dawk ṭha ti kha kha atu ah US nih thil tampi a tuah khawhmi a um. Cucaah cun hi tluk in doh lio pi ah hin atu cu Naypyidaw aa naih tuk cang cu mu. Va ruat la sian atu ah Sian ram khi a vun ṭhut cuahmah cang. Atu ah veilei tiang he Kaya tiang phan cang. Naypyidaw le Rangoon le Mandalay cu a naih tuk cang. Khika le ralkap tlawmte an um cu. Cucaah cun vei atu bantuk ah hin US nih hin rak kan zuan hnawh lawlaw cang. Meithal na kan pek hau lo. Meithal a hau lo. Fimthiamnak thilri a thilri kha rak kan pe ko. Ti kha kha nihin cu sala sau nawn te kan i ruah hna i si i zeitindah an kan leh ti tu cu Pu Muai chim awk ṭha lo. Amah belte keimah le cun ka lunghmui ngai i ka zoh hna tikah hin zeicahtiah kanmah nih kan doh lo ahcun kan bawmh duh lai lo cu a phung si lo cu. Atu cu biatak tein kanmah Hakha kong zong an theih, atu ah Rikhoda kong zong an vun theih, hi Lailenpi lei kong zong an theih tikah khan tha cu a tho ngaingai. Ṭang chinchin ko usih, ṭang chinchin ko usih. Kan tei hrim lai, kan tei hrim lai. Atu nak ka ṭang deuh usih, thong 70 leng pei kan um cu. Atu bantuk ah ramdang tampi kan um hi an thei cu. Karen hi a tam bik an si thong 80 leng an um. Kanmah Chin hi thong 70 leng lo kan um. A dang cu chim tlak an si lo. Karen ni pawl khi thong hra hrawng an tling maw? Kachin pawl khi thong ah thong ruk lawng lawng an si cu. An tlawmte cu a dangdang cu. Cucaah cun kanmah hi thazaang chuah deuh ko usih. Kan hnulei zong ah Karen ni kong ah vau rong ah nan au i ka lawm ngaingai, ka lawm ngaingai. Cucaah thazaang chuah deuh ko tuah usih. Kan tei deng cang. Atu bantuk ah a nai tuk cang cu. Khi Naypyidaw a nai tuk cang cu mu tu hi. Khi Rangoon Mandalay cu a nai tuk cang. Hi khi a taktak lo ti atu ka chim bantuk in an Kawl ralkap an thazaang taktak umnak cu Sianram a si cu. Sianram ah an tam bik cu. Tu cu an chuh tluahmah cang hna. Kha lio ah khan kanmah nih kan vun cawl ve lo biatak te kan cawl ve lo ahcun Laitlang ummi ve i bioha hmu pawl hnih chau chau pawl ko ko khi ka le an kuat te hna lai cu. Cucu si ve ah atu lio hi cu ve ve ka tha tho ngai. Okay. Kan tei hrim lai, kan tei hrim lai. Amah belte zeihmanh kan ruat lo i i thlor i ei thlor kan ei ko si ah kan cun a zei cu dah kan tei lai i a zei cu dah kan tei lai. Pumai nangmah bihal hi cu ve ah kha Okay. Kha kha bia kha bia si ko seh. Atu atu ina hon chimmi Karen ni kong na van chimmi Karen ni vau rong kan rak aupi mi hna kha hi ka lei tete i a ummi Karen ni pawl Karen an rak theih dih. Karen Zia thei lo rial ma cu. Oh, an mipi nih khan rak theih dih. An rak theih dih le ah Chin cu vai ah kan i lawm taktak sin ti le kan cungah khan lawmhnak kha pumpak tete khi an kan thei min zong nih khin an kan chim lengmang cu. Oh, vei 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 pu pu muai kha kong ah khan mu. Minung cu kutsamh lo lawng si lo cu thil thinlung dakaw si cu. Dik tuk dik tuk. Oh, annih cu an tuar tuk cu. Atu hi bishop bak nih a chuahmi ca si cu mu over 80% hi ralzam kan si dih cang e ti cu. Thinlung kha nan hmurka nan thinlung nan cheuhmi hna kha dakaw an i lawm tuk cu. Annih cu Karen nih cu an tuar taktak cu. Luaikaw ka va phan cu mu khi an khuate lei ka va phan cu an tuar taktak dakaw. An tuar tuk cu. Cucaah cun kha bantuk i khi kut nan samhmi kha keimah zong an upa te he kan i chawn hna tikah khan an i lawm tuk. A thilri a chawva nak khan nan thinlung kha an i lawm. Kan i lawm, kan i lawm tuk ve kanmah zong kha kan i lawm bak ve. Mi siseh na na vei ah na van kan chimmi ṭha tuk i atu na van chimmi chim awk a ṭha lomi pawl tu kha cu takhan i chiah rih phot ko law. Vei ah asinain na tha a nuam tuk i nangmah na tha nuam tuk tikah khin tampi khi ruahchannak zong khi kan hon nei ko. I update kan nei maw kha update tuah caan siseh. Kei ka nei lo. Pu Van nangmah teh na nei maw? Ada ka? Ada lah. You tahu Melayu? Ah, ka min cu hong ka chim hlah law a ti le Melbourne in khuasami Zaṭhal khuami si. Ah, battery cawknak ah dollar 100 atu tiang ah cun cute cu update ka tuah khawhmi si. Ka cu na cungah kan i lawm tuk. Kha a dang van tuah cio u. Tuah lo ngah lo. Hodah nei rih? Nungak pawl nan nei maw? Ka nei pakhat te. Ah, yang yang ne nei. Ah, Hakha khuahlun Pu Ṭhio Luai sinin khan dollar kha thong ṭhan kan i lawm. Zapai van beng piak hoi ko nau si hi lunglawmhnak si hi. Beng chuahmah ding, beng chuahmah ding. Hodah nei rih? Keimah. Oh. Khuami tlangpi Lalhmun Thu sinin dollar 100. Kan i lawm tuk tina zapai beng hna si. Kan i lawm. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Nan chim tikah khan 1127 ca kan van kan man i thawh ve ti kha nan nan chim chih la. Atu ai thawh lo mi pawl. Cu thei viar sa ko le chim hau ti lo kan hei ti ko te. Ah ah chim a hau kha cu lo cun an thei ko lo. Vaya in hnu le hei kal lo vai el ta ri u. Ai thawh lo mi pawl ka do an su so cu. Okay, ho da nei ri Dr. Boy na nei maw? Nei nei ri lo hi kan nei la kan nei la. Amani thawh cio ko la cu thawh lo tha lo cu. Tese Pu Alek Varong na van kan ṭhutpi lonak tete hi na van lak ngai le a ngaih zong kan van in ngai le mizapi zong nih van in hlam lai le na rak ṭhut khawh lonak ruang nu le ngakchia nih an in thlauhnak kong tu khu cu kan chim hlah law khavial kha si rih ko cang seh law tuzan ah hika putum zong nih tampi a van kan ruah le atu 1127 operation kong he pehtlai in zeitindah na hon hmuh ning nangmah na thinlung chungah teh hi hi nai hrawng hi na phur deuh maw? Vaurawng na ṭhut lo ning i kan tuak a si ahcun a tha chiami hna na lo. Nain kha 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 zeitluk in dah atu i 1127 operation taktak biatak te i kan mipi ramchung raldohnak thawngpang cu na van theih dih ko caah khan zeitluk in dah hi hi hope na neih ruahchannak na neih timi te kha tawi tein ka van in hal ta ve. Siseh pumoi kai lawm. Si dai hong hrang uh, vaurawng ah khong lang kho tuk lo. Le a ruang khan van ka hal pah caah khan vaurawng in hong khong lang khawh lo nak a ruang cu tutan kan dothlennak kha kan hun ṭhawng tuk le ka hin putum nih tuan deuh van chim cang le kan hung ṭhawng tuk le kan tei dengmang cang caah khan thazaang thar ka van la ta le thazaang thar laknak caah khan vaurawng ah ka van lut kho deuh ton lo bia khi hong si. I tuten ah khi an chim lengmang kan chim lengmang le kan nih chimmi hi cu mipi zong nih khan tampi lak awk kha a um lo kho men. Sihmanhsehlaw mah thathawh in kan tha tho cio kan a luan ciami kum hnih reng lo pi kum thum dengmang kan kal ciami kha kan hnulei ah kan chim bantuk khan thazaang kan rak i lak le kan rak i timhlamh kha a rak si i biatak te ralhrang kan van nawr kan van doh taktak hi cu atu hi hong si. Cucaah kan van nawr taktak ahcun ruah lo piin kan i ruah ngam ning leng pi hmanh in kan ṭhawng i kan rang ti kha atu ah an kan chim lengmang, news kan ngai lengmang i atu ah hnupil lei kap cu chim loin hmai ah kan fong chin lengmang. Ralhrang lei an thader chin lengmang, an moral a dong a tlau chin lengmang, raltuknak duhnak lungthin thazaang an nei kho ti lo. Hriamnam cu tluk tam hmanh nei hna seh, hriamnam cu Tuluk zong nih zorh peng ko seh, India zong nih zorh peng ko seh, Indonesia zong nih zorh peng ko seh, sinain a hriamnam nak hmanh in a minung kan biapi deuh zungzal. Hriamnam cu minung nih kan hman lo ahcun zeihmanh san a tlai lo. Cucaah cun hriamnam Kawl ralhrang cu kan theih bantukin kum tam tuk hriamnam tling te i a ummi si tikah hriamnam in cun fawi le bai ahcun kan tluk kho lai lo. Asinain hriamnam hi pakhatnak a si theng lo. Keimah ka hmuh ning cun atu kan dothlennak nih hin fiang tein a kan chimh ko tiah ka ruah. Zeicahtiah an hriamnam le kan hriamnam cu ai thlau peng ko. Kan i thok ka le bang ah khan cun puah ceh tein an rak i thok ko kha PDF pawl zong CDF pawl zong siseh midang dang pawl tete mithar le bang kha cu puah ceh tete in an i thok ko. Sihmanhsehlaw atu ah hi tluk in vanlawng he miakpi he theng he a nei ko mi kha puah ceh in kan i thok le kum hnih kum thum tlin hlan ah mah tluk in kan nor khawh ko caah khan hriamnam hi zeitluk man in nei selaw a hriamnam ah khan kei ka buai ti lo, kan lungthin ah ka buai. Cu kan lungthin cu mipi lei kap cikhat te kha cu kanmah Chinmi zong kha kan tha hong der ngaingai. Atu i ten operation a hong chuah hlan deuh vak hrawng hrang kha cu kan pa le min thangthang kan i bochan mi hna zong nih tesan van kan phoh khan ti bantuk lenglang ngai in khat le kap ah thatho ngai in an hong lut an hong chuak. Cucun khuachung i a lang liam lo bi mipi zong kha khi an tlaih bawh khawh deuh cang hna, duh paoh khan anmah lei ṭang bantuk ah khan an siam khawh pah hna ti bantuk zong kan theih. Khi anmah lei dalan tu nih khan he tiah kan konglam kha an kan hlethlai khawh deuh bantuk in a hong lang. Sinain atu cu tuten i 1027 operation nih hin kha vialte kha a khup thal a van leh ṭhan caah khan atu hi cu hopaoh nih kan chim cio bantukin kan teinak ding caah khan a nai tuk cangmi si i tei lai te belte ah i rinh viar sual in siloah i uang tuk sual in siloah mah le mah fak tuk i i zumh tuk sual in daithlang sual lai u ci. Kan dihlak tein a lamkip in kan ṭan pengmi kha hmunkhat te ah ṭang peng rih hna u selaw kan tei hrimhrim ko lai. A fiang cangmi si ko. Atu cu annih kha khan sit in an um cang. Heh tiah minung kha an i bu cang i minung kha hmunkhat ah si khawh chungin i but i thazaang cak deuh i rak orh leikap in an um cang. Kanmah tu nih heh tiah ralṭha tein nam le tuk kha an si cang caah khan hihi hi tining te kan kal khawh ah khan cun kan tei ko la ti kha nihin ni ah a kenkip in expert pawl vialte zong nih an kan chimhmi kha si, nan theih dihmi kha si caah khan tuten hi cu pumpak in ka tha tho tuk hmete, tha tho tuk lawmmam, kan thazaang a tlung tuk i kan dihlak tein hmai nor ko hna usih. Kanmah le kan zawn cio tlanh lo tein kal ko hna usih. Drone hi a biapi taktak ti kha hlan zong kan rak chim lengmang i tuten zong ah fiang khun in a hong lang ṭhan. Zeicahtiah vanlawng nakin kan drone ṭha deuh. Kawl ralhrang i an vanlawng nakin kan drone nih sakhan a lak deuh, kan drone nih ral a tei deuh ti kha mithmuh a si. Cucaah cun vanlawng maw ṭha deuh drone ti cu chim hau lo khi si. Sinatein practical i ral teinak ding caah cun drone kan hman thiam deuh. Cucaah cun hriamnam nakin a hman zia le a minung a biapi deuh ka tinak ka si. Kan caah drone a uak tuk. Thaizing kip tu zei lawh lai kan hngal hlei lo, sihmanhsehlaw uak ṭhiam ko lai. An i kham kho hlei lai lo. Cucaah cun atu i kan au cuahmah mi zong hi thazaang i pe ko hna usih. Drone caah kan aumi, a battery caah kan aumi, a herh ve mi si caah khan khate kha tu lio te ah kan chanbau mi mipi nan dihlak sinah kan van chimrel mi kha si le kan theihpiak hram u. A sawsawh hrimhrim lo, teinak hi kan hmaika ti um cang ko. Lai holh taktak ki kan chim si ahcun zubui meicen te lawng ai duh cang. Cucaah cun kal ko hna u si ti kha ka van forhfial nak ah ka van chim kho tawk si lo mawi tampi kai lawm. Kan i lawm. Na hmurka kan theih lo nak sau i. Si thazaang na van kan pek kan i lawm. Ah a hlan ah khan vau a hlan ah khan vaurawng tlang in kan tei lai kan tei lai ti kha kan rak au lengmang ko aw. Le an van kan nor deuh hrawnghrang in ma si zeitin dak ka thei lo ma kha kan aw kha dai fut le kan tei lai kan tei lai ti au kha zapi nih kan ngamh ti lo le vai ah tu zer tu zer dih hin cun kan tei lai kan tei lai ti kan au cang lai le rak i chinh cio cang o mi mizapi a kan zohtu zong kha kan tei lai kan tei lai ti kha au si cang lai tu cu i tuzan cu kan au rih lai lo i a chim lawng chim rih si law kan tei lai timi kha biatak tein a hlan ah kan rak au cangmi kha nolh a hau pehzulh a hau Pu Van Seh bia tawi te ka van hal lai le uh, tu lio kan dothlennak kong he pehtlai in tahchun uh, atu news a hmaan le hmaan lo ka thei lo Lailenpi ralkap zong kha India ralkap sinah 30 hrawng an phan ti bantuk thawng kha kan van theihmi kha si kha kha a dik le dik lo ka thei lo. A va dik pek dik lo pek ah va um ko seh law uh, atu bantukin uh, hi hi nang zeitindah na ruah nan na hmuh ning khatlei ral ralhrang pawl India cozah nih a bawmh lengmang mi hna dirhmun India cozah he pehtlaihnak hi ṭha tuk in an rak neih tinak kha cu a fiang. Le hi kong he pehtlai van chim na duh ta mi um se le cute cu ka van in record ta zeitindah nang na ruah na hmuh ning a poi maw poi lo him tein an va phan lengmang mi kha Uh, uh, a poi ko. A poinak kha zeidang pi khi si lo. Kan ram an chuahtak i an kal kha khatlei kam cun kan i lawm tuk. Nain hi tluk i an kan tuah to hnu i him te an va kal lam kha cu ka sia herh bak. A zeidang pi khi politic pi ngai GP khi ka ruah khawh mi um lo. Vai ka sia a herh bak. Hi tluk i an kan ṭhuat ning le an kan tuahto ning, dawng ramramh mi an kan ṭhuat ning, an kan khangh dih cikcek hnu i him te i an va lanhmi kha cu ka sia cu a herh bak. Cucu cucu in lehnak siseh. Siseh. Voi voi khat tal cu bank ta ding ti phun kha si ko cu ti. A bank tal cu bank ta ding. Mm. Biafak tal cu ti ding. A tlawmpal te biachim na ka pe kho maw? A dang. Si tlawmpal te lawng si ne si aw kan ca nih kan van kalpi thluahmah lai la. Na sia herh. Hello, siseh. Na sia herh, na sia herh. Mm. Kan chim. Tutan ah hika hin Kima pa Pu Zo Tum Hung nih a kan telpi i a dam lo tein a dam lo bu tein nihin i kan dothlennak ah a lam kip in kan ṭan cio awk a si tiah amah le ah Bawipa nih talent a pekmi hoih tein nihin ni ah hi tluk in a lu ah a cungah rian a kan ṭuan piakmi cungah hin a hmasa bik ah Pu Zo Tum Hmung na cungah kan i lawm tuk ti kha ka van langhter hmasa. I mah bantuk te hin a lam kip in nihin ni kan dothlennak ah hin kan rak ṭang cio. Nu ah nu kan sinak in kan ṭang cio. Mino ah mino sinak in kan ṭang cio. Media lei in kan ṭang. He tiah a phunphun in kan ṭang. Nain mah lio ah hin ka ruahmi te tu zahan zan i ka ruahmi te cu kan media pawl catial in siseh a ṭangmi pawl kan dothlennak ah zeidah san a tlai lai tiah media na si bantukin kan ralkap hna sinah khin teh thawngpang na thanh kho maw timi hi hal kan duh ngaingai hna. A biapi tuk in ka ruah. Kan thi le kan loh lawng thanh, kan i rem lonak lawng thanh au i kan dothlennak ah ralhrang hna kan tei khawhnak dingah an tactic zeital hi kan mipi sinah na kan pe kho maw timi kha atu kum thum kan kal deng cang i cu chungah hin kan media pawl kha kan hal hna. A cheu kan media cheukhat he tiah thawngpang ṭha ṭha cutu nan si ralhrang umtuning ṭhutto ning cu bantuk cu bantuk a si khih ti tiang i thawngpang a thanh khotu kan media cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei ti kha cucu hika hmun in ka van langhter. Le kan media kha thuk deuh in van kan luh piak u law ralhrang hrihhram a kerne tiang khin hlat khawh zuam in kan ralkap hna sinah thawngpang hong kan pek piak kho u law cutiang cu hong kan zuam piak u ti kha nawl ka van nan duh hna. Cun a pahnihnak ah nihin i kan dothlennak ah hin ka celh ti lo nihin cu zahan khan si. Keimah hoih in chim ning law ka khuami ka tu le unau ramhramh in Ramhei le a nau Moses an kan liamtak unau chuak khat te bak ram liam peng a kan liamtak Thlantlang i minung pathum rak ti lio ah khan ai telmi cu i a upa Hleilian atu Victoria camp ah khop in a um lio hma a pu. Zahan ah Ceuluai Awtu dohnak ah a nunnak a kan liamtak. Mah hlan deuh te ah atu i a liammi Ceuluai a naupa Dawt Lian hi bom in a khupri in a ngal in cik a si i Delhi ah a lem bunh ding in kalter a si nain Aizawl ah sibawite nih an zoh i atu ah tuah colh awk a ṭha rih lo. Hi hnu zarh hnih hngak rih an ti i Aizawl ah a nu he an um lio ah a upa thawng hi zahan ah khan theih si. A nu hi nih fapa pahnih a neih hna le pakhat a ngal a bul i pakhat a nunnak a liam. Hi tluk i kan ralhrang kan ralkap hna kan thi kan lo ah hin celh a si lo. Nan celh cio lo, kan celh cio lo. Tutan i hi thawng ka theih ah hin cun ka celh lo lawng khi si lo, ka thin zong a har tuk. Cucu ka chim lengmang mi keimah chim thawng kha zeihmanh va si lo. Nunnak cu phaisa in cawk khawh a si lo ti cu kan pastor te zong nih nan kan chimh i kan theih dih. Nain nihin kan dothlennak ahcun nunnak hi phaisa in thlen awk a ṭha ko ee tiah ka ti. Cucu zeidah a si ti ahcun drone hi si ko. Drone hi thongkhat thonghnih nei u si law kan fale hi mat hin thi lai lo. Cucu kan thlen khawh bak. Cucaah cun US zong ah ka chim. American ah ram thumnak ah kan biakinn panga hi zuar u si law Laitlang i kan biakinn a kang rih lomi khi kan chanh khawh lai. Laitlang nu le par ah IDP pawl khi kan chanh khawh hna lai. Kan ralkap pawl nunnak zeizat maw kan chanh khawh hna ti bia ka chim. Cucu zeipi khi si lo. Drone le a rawl hi ṭha tein cawkpiak kho hna usih law kan nun hi a kan chanh hrimhrim lai timi a biakinn va zuar theng kha ka chim duhnak kha si loin phaisa kan herh ning kong tu kha ka chim duhnak si i nihin ni ah kan hmuh ko. Anmah ralkap zong nih drone san a tlaihnak an kan chimh dih, kan theih dih. Cu ahcun kan dihlak hin atu hin van i thok hna usih law atu kan ralkap a himmi te tal khi chuak lak i an him khawh nakhnga cucu kan chawva kha a bur in bur ko hna usih ti kha ka van nolh ṭhan lengmang ko. Rih lio ah kan tlangval pawl an nunnak a liam. Kha a liammi hna lakah pakhat min van thir ning law Thawng Tin Lian kha zeitluk in dah bia a biachim le a holh rel zeitluk in dah tai a duh a nunnak a pek i zanlei ah CNF flag pi cu van tar a si. A tak le ngai ti ahcun aw nangmah le keimah a langpar i a ummi nakin kha nunnak a pe mi nih khan dakaw kha flag hmuh kha an duh deuh cu. An hmu manh ti lo, zeitik hmanh ah an hmu ti lai lo. Cucu a nungmi nihin ni nang le kei nih hin zeidah atu in kan tuah awk a si? Kan phaisa tampi IDP bawmhnak ah a kal. IDP bawmh lo ding ka ti bak lo. Ka chim duhnak tu kha a tlaihpiak zia ka thiam u law. Mi bawmh hi a nuam. A tak mangai kan ti si ahcun mi bawmh hi a nuam. Hriam cawk belte hi a nuam lo. Mah le uh, sining cio in kan ram ca bawmhnak kan tuah cio. Nihin ni ah IDP bawmhnak kan tuah tikah kha a harsa mi hna kan in bawmh hna facang cuzat cuzat e khazat e ti a nuam tuk khat lei kam in mu phundang in kuaih lo in a nuam bak mi bawmh a nuam. Nain nihin ah zeidah a chung muru zeidah kan herh taktak. Mak khakha tlawmte hi van mer sang deuh ko usih law kan ralkap caah hin van bur ta ko usih. Ta i rek chung ko usih ti hi ti tiang khi a ka ruahter phah. Cucu ka celh lo lung in cucu ka van chimmi si i sihmanhsehlaw caan kan nei rih. Nihin i kan ralkap a tangmi te tal nih khin teinak thantar he kan ram i kan kir tik i falek kan tar tikah khin tlamtling tein hmu dih hna seh timi hi ka duh tuk. Cucaah kan neihmi vialte hi hmunkhat te ah i bur ko sih ti kha. Cuticun tuah usalaw zeitluk khin hme a va ṭhat hnga timi ka saduhthah le ka lung ummi kha ka van chim duhmi si. Tampi kai lawm aw Pu Mawi kha a van sau dengmang. A ṭha tuk, ṭha tuk Pu Van kan i lawm. Tutan kan dothlennak ah hin innchungkhar a tuar taktakmi chungkhar tampi an ummi cu lakah cun nihin ni ah hin ral a dohnak kong kan theih ko nain innchungkhar khar nih a tuar lomi tampi kan um i a tuar ve lomi nih hin a tuarmi chungkhar khar dirhmun sining hi kan theihpiak khawh lomi hna le a chungthil an nganfah ning le an tuar ning hi zeitluk in khin dek a hei tam. Zapi ko sawh har taktak hi cu hetchet tiah kan hacang kan i rial ko kan dak kan dak kan ti ko hmanh ah hin nihin ni a tuarmi innchungkhar khar taktak bantukin a dak kho kan si hrimhrim lai lo ti hi ka zumh. Cucaah cun Pavan nan innchungkhar khar i nan tuarmi vialte cungah hin vei ah tuzaan ah na hon chimmi hi a ṭha tuk. Nan mawh hrimhrim lo. A fak bak ko lai midang ca zongah hihi cu fak bak ko. Tei kan rial lai. Kan tei tik ni khua tu ah a kan kaltak cangmi u le nau chung le khat vialte Philh lonak ah hmunkhat te tu ah nuam tein kan um ṭhan te hna lai i a nungmi vial, a dammi vial hi khika khin ral kan tei ko ahcun nunnak a liammi hna hi an i lung si ko lai ti ruahchannak ka nei. Hi cucaah cun ral teinak hnga ding caah biatak tein thazaang chuah cio ko hna usih law innchungkhar khar a taktak in a tuarmi chungkhar vialte tuarnak hi a hrawmpi zia thiam peng hna usih ti zong kha ka van nolh. Update kan neih sun update tuahnak caan hon siseh law cangin kan update neimi kan um maw? Keimah seh. Pu Ceu Peng le chungkhar Sopum in si Melbourne khuasa 1127 ah kan i tel ve ti langhternak ah dollar 100. Annih chungkhar hi tho peng mi an si kan i lawm tuk. Okay. Ah, ho dah nei ri kan i lawm tuk pei beng si. Ah, Ruakhua mi ni thang sinin dollar sung 1127 kai ca kai tel ve tinak na van tho ve le na pai van beng piak hna si. Ni lo. Vantlang khuami thla uk nih dollar 200 bakin 1127 ca kai tel ve tiah rak tho ve kan i lawm tuk kan i lawm tuk van i tel thluahmah u. 1127 timi chim te hrim hi a nuam tuk cang hi. Si 1127 timi te hi a thiam zong thiam fawi te. By heart fawi te aw. Ka van tuah ve la. Kan nung kan hna kan nan message tialnak a tlau la tu hi. Kan Zoom hi a feature ai dang lengmang la tu hi dai hrawng hrang hi. Sang Lian Thu Thangzang kan zel ṭhing kha cheukhat cu nan i rinh rih le hihi kan zel hi 240 904 1902 kha kei ka tlaihmi si. Pu Alex tlaihmi hi 515 528 5431 kha si. Hi na pahnih lawng hi atuan a uakmi si. A dang kha ai hmang ti lo le a ngah ti lo. Hi cun mah kha khan kan ai thleng cang ti kha. Oh pu pu Alex tlaihmi cu ai thleng lo. Pu Thawng le keimah tlaihmi kha Pu Thawng tla kha a ngah rih lo. Cu keimah ta kha ai thleng number kan thlen cang le 240 904 1902 si lai ti kha ka van chim duh. Sang Lian Thu dollar zakhat Thangzang 1127 ah drone battery he ka rak pok ve tinak. Cucun Pu Ni Luai Sang family Lungrang a si drone battery caah dollar 200 a si kut van beng ta hna usih mu kan lawm tuk. Le midang cio zong kha tutan cu kan i tel ve hrimhrim cio kha a hau hrimhrim mi khi si. Le cu cun an kan khi mi hmai khah ding zong si lo. Myo pan shan ngi nong kan ti hna le tluk in kan ruah kan ruah ti lomi kan hnabei a van dongh pah so mau lio ah tihin ruahchannak taktak an kan pek le atu zong a ken kip ah thawngpang zingka news van ngaih zong hi ho paoh kan kan tha van tho cio ṭhan thawngpang kan theihmi kip hi cuka cun ralkap an i ap le cuka cun ve an surrender ti bantuk le cuka ralhrang cun an thi le cu bantuk cun tu tu zing lamah cu dudia bum hu ci hna mu dudia bum hu ci hna kha tu kha sniper bak kan phomh le kha kha mi thi cu kan i lawmh mi si lo nain ral kan teinak thawngpang kha a si caah khan cu thawngpang ṭha taktak si ka bantuk thawng ka theih peng awk a um tunai pu Van van chimmi bang hna kha ruah ding phun tampi kha um kam khat lei in hi tluk in ralhrang di an i ve an i um ve ko nain mah ram chung hmanh zam ngam ti lo i mi ram dang i mi hmai khap lo i an ma zam zong khi khi ningzak zong si ngai te cun a phung a si lomi hrimhrim khi ralhrang nih hin an tuah le hi i zahpi ding khi si kha kha a pei le pei taktak khi si kei le bang cu ka ka zahpi hna mu an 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 zam ning khi a phung si lo cu van ka a phung a si bak lomi thil khi an tuah le zeitluk in dah mipi ralkap hi an kan ṭih cang timi kha moral hrim in an kan ṭih cang timi khi an hnabei dong cang an kan ṭih cang timi khi a fian a fiannak a ṭho ṭha mu tette taktak a si le cucaah cun mipi hi tu van ṭang deuh vak si lo hi ah hin cun khi kha bantuk khi um thluahmah ding si cang ko atu kan hnu i kan theih cio bantukin ka bantuk ai ap mi zong kha ralram ah an va tlung ralram an kan ter ṭhan hna le PDF ah an ap an ap viar an ti ko kha le atu ap kal mi zong hi tikhan Kawlram an kuat ṭhan hna lai an kuat ṭhan hna lai i ralram ah an thlah colh hna lai i an mai ap lai ma maw zeitin an vai um an va thi lai maw an mai ap lai maw ti lawng kha tang ko zei zeihmanh khi ruahchan awk um hlei lo atu an caah khin lam a pit bak a awng mi pakhat te cu Israel nari alan rang te thla i mipi kut i ap long long kha an caah himnak lam cu si cang ko le cu caah mipi hi atu hi cu kan tha hi tho ko hna u law kan ralkap hna tu ban tunai ban chimmi innchungkhar khat hna i unau pahnih te dong fapa neih chun pahnih khati pakhat i kutbul kebul um pakhat i nunnak liam hna cu zeiticun hlah a tuar awk a ti man in tuar awk a ṭha lomi khi si ral va tei hmanh zongah khin a ti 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 awk kha a ṭha ti lo kha bantuk kha tuzing ah Dr. Zo Wei Su nih khan a chim kei hi trauma lei surgeon ka si i tu kan ram mipi an tuarmi vialte kan philh piak bak hna lo keimah zong nih hin hi lei kap hi fakpi in ka ruah i ral kan van tei khawh in cun hi bantuk lei kap pawl i i hnemh i hramnak le i thlopbulnak hi biatak tein keimah ku pumpak hrim in ki ka subject zong a si caah khan kai zuam lai a ti a lungfahnak le a siaherhnak kong kha fak ngai khin a langhter le a poi kam khai a poi a poi taktak ko asinain ral tei kan ka herh tukmi si caah kha kha kan tuar kan ton kha a hau cuahmah mi an si i ka bantuk kan i kham khawh deuhnak hnga ding lam mipi nih kan tuah khawh chun cu atu bantuk i an herh cemmi thil drone battery kan herh an ti drone hi an nei tling lo asinain an neih chun te kha duhtawk in zuanter khawhnak battery an tlamtling lo cucu atu i emergency in an kan order mi si i mipi nangmah kha last person a si midang rin awk tha ti lo ngaro ma ngaro be shi re ngaro ma nga be shi re timi kha varong kan chim lengmang mi si nangmah nai tel lo khan cun tel lo thawh lo si ko midang na va rin mi kha cu nangmah kha nai phet chem bia keimah kan phet chem bia kha a si cang ko zoh a chia ngai ngai mi nunzia a si i cucaah cun min zong kan van tar cang ko kha kha cu ka van min ka van tar mi kha A tling lo kha cu kan kan hrelmi tampi asinain nan min ai tel ai tial ve lo hrim zong kha mah le mah kha i zahpi ding si. Kan mang zong hi a ṭha pek la lo. Tu bantuk caan hna i kan i tel lo khan cun atu kan dothlennak hi kei cu zei he dah ka lawhter ti ahcun thingkung kan hau i thingkung khi nganpi kan hau i khi kan van tuk ceumau i tuk thlu khi hau lo a dih cekcek tiang khi tan thlu khi hau lo a keng hrawnghrang kan van tuk i a van awl thluahmah khin cun a pur colh cang ko. Atu hi an chim ning ah 15% cu tu in ralkap thazaang hi a zor cang ti si. Ralhrang thazaang hi sorry ralhrang thazaang hi 15% a zor cang ti si. A direct ti 100% zor hau lo. A awl cuahmah cangmi ralhrang thazaang kha hi hnu 10% ai chap ah cun 25% ah khan cun amah pur a pur cang lai. Cucu thil kal ning te si. Kei cu ka zumh tuk cang. Le cucaah cun mipi hi van ṭang deuh ko hna usih. Van ṭang deuh hna selaw 100% tiang tei kha a hau bak lo. Hi hnu 10% kan van kal rih ahhin cun an pur cang lai. An pur cang lai tikah a fiang bak cangmi si. Cucaah cun thazaang rak chuah cio ko hna usih. Mah le zawn cio ah ti kha ka lung um bia ka van tenh ta ve. Kai lawm. Kan i lawm, Dr. Boy. A sia cu dara kan zohtu mizapi atu khawh in hin tlawmpal ah putum hi bia ka hal lai. India cozah dirhmun kong le Tuluk cozah dirhmun kong ka hal lai. Cu hlan tiah tawite van chim ta ka duhmi cu hetchet tiah kan ralkap nih ral an doh cuahmah tikah hliamtuar thi lo zong a um lo kho kan si lo um lo kan duh nain asinain media ah hetchet tiah hliam tuarzah le thizah ti bantuk hetchet tiah kan van phozar tikah khan a nuam an thil nuam lomi thil a tampi zeicah kan ti cun hliam tuarmi kong hi kan ralkap zeizat ah an i hliam timi hi an i hliam tlawmpal a theitu peng kan si vaurawng hi ven hi zei bantuk zei bantuk kutke bul pazat cuzat cu an um bom an i hliam ti kan thei asinain kan chim bal lo nihin ni tiang hliam tuarmi kong hi ka hmun hma ah cutin khatin e tiah thawng kan thanh bal lo le cucu zeicah kan ti si ahcun an nunnak caah a sep lo caah cucun ral a do cuahmah mi hna kan ralkap caah a sep lo caah kan thanh lo le nihin ni ah a biapi taktakmi vaurawng phei ah nan rak hmuh hna lai i ram le miphun caah nun thap in ral a do i hliam a tuarmi tete kutke tlamtling lomi tete bunhnak le zohkhenhnak cah tiin chawva a rak pemi nan hon hmuh thluahmah hna lai i a biapi taktak a herh taktak hetchet tiah hliam tuarmi kha thlopnak hmunhma a ṭhatnak poah ah thlop an si i cu i a hon zualkai deuhmi kha Aizawl an phan. Aizawl in van tuah khawh deuh lomi kha Delhi ah kuat an si i khate khan kan midam lo kan ralkap hliam tuarmi hna hi kan i zohkhenh ning a si tikah atu bantukin hliam tuarmi hna kan ralkap zohkhenhnak hi Khrihfabu kip nubu si hna u bupi si u mino si u ahoho nan si zongah thazaang rak kan chuahpiak deuh u ti kha hika hmunhma te hin van in cah le van in nawl hna kan duh ko. Vaurawng le mipi ṭangrualnak in nihin ni tiang kan raldohnak hramthok in Vaurawng Medical Team Center kan ti i cu i zohkhenhnak nih hin nihin ni tiang cu zeimawzat duh ning in kan i zohkhenh khawh lo nain nihin ni tiang cu Pathian zaangfahnak in kan ralkap tete an herh an baumi tuahpiaknak ding caah nihin ni tiang cu mipi hna mizapi hna miphun le ram a dawmi hna nan kut samhnak thawngin kan kal cuahmah i thaizing kiptu zongah kan herh peng. Zeitik caan paoh ah hihi hi kan raldohnak a dih hlan lo cu kan herh peng ti zong kha ka van chap chih. Asiahcun putum biahalnak ka van in peh colh lai ka peh colh lai i Tuluk cozah hi atu lio dirhmun ah khatlei ah a ke chiah chel, khatlei ah ralhrang lei ah a ke chiah chel, mipi lei ah a ke chiah chel ti bantukin kan hmuh ning cio hi a si i lungrep a nei lo ti tikah dirhmun nei lo kha si i khakha cu hei chia ko si. India India tu hi cu atu a dirhmun bantuk kan zoh a si si ahcun ralhrang lei kap ah a ke a chia deuhmi kha hmuh khawh a si caah hin hihi an thinlung put le an ruahnak an dirhmun hi zei taktak dah a si hnga timi kha nangmah nih na hmuh khawh tawk le na hei purhdah khawh tawk vial in rak kan chim kho law. Pu Mawi, Tuluk i a foreign policy, Tuluk i ramdang he i pehtlaihnak a policy a bik in Kawlram he aa pehtlaihnak a policy khi kan cuan tikah atu kan theih bantukin ram pakhat le pakhat pehtlaihnak a biapi ngaimi cu mah le ramri cio kha si. Mah le ramri i daihnak le mah le ramri in pawcawmnak kong i pehtlaih ning kong pawl kha biapi bik ah foreign policy a chiah cio a si. Cutikah Taluk caah khin a biapi ngaimi cu Sianram khi a si i cun atu i Kachin kha si. Zeicahtiah Taluk lei ah zeidah um ti si atu Mizoram bantuk khin atu Kumin pi khi um i Yunnan province an timi pi khi um. A kau taktakmi a ngan taktakmi pi kha si. Kha Kumin le Kumin cu an khualipi si amah Yunnan province Pine state ti an ti le province an ti Canada nih province an ti bantuk kan Yunnan Pine le atu Sianram le atu Kachin pehtlaihnak kha a biapi tuk. Cutikah khaka i ummi hna hriamtlaimi atu Wa an si ah atu Kokang an si ah Palong an si ah khan i pehtlaih ning kha a biapi tuk. Taluk le anmah i pehtlaih ning kha i Pumoi a toinak in atutan unau hna pathum an cawlcangh ning hna zoh tikah i wah le lam tu kha cu a phundang lawlaw mu. Okay, anmah tein Taluk phaisa khan va hmang lawlaw i. Sinain hi hna pathum an cawlcangh ning zoh tikah an thazaang hi zoh tikah khi hi zatzat an cawl khawh hi khuaruahhar a si. Ramri lawnglawng si ti lo atu khuapi bak i hi tluk a lut khomi an si tikah khan atu tiang ah Tuluk cu a holh lo cu mu. Kha tluk i Sianram i khuapi khuapi an lak thluahmah i atu tiang ah zeitluk in dah Naypyidaw mi online dah an lu fah ho po theih a si cang. Atu hi anmah chung an buai hnga maw timi zong an um cang. Tu hi mi online na si bak ti lo hi zeihmanh khi leadership zong na thiam lo hi command and control zeihmanh na thiam lo hi anmah chung an buai len cang ti zong ka thawngpang kha a leng. Cucu a leng. Cucaah hi tluk i Naypyidaw mi online i hi tluk i threat hi tluk i a buaite khawhmi cawlcanghnak bi a vun um tikah hin Taluk nih a daimi hi good news thawngpang ṭha si ti ka ruat. Cucaah cu kam khat le atu kha Washington DC nih kha MOGEP an phaisa hmuhnak pi billion pi pakhat leng pi hmuhnak pi US cozah nih a vun sanction ve mi pi hi thil fawi a si lo thil fawi si lo. Cutikah Washington DC hi tipin a vun ti Taluk nih le ai i phomh ko tuah hna seh ti bantuk a zoh ko cang cu mu. Thawngpang ṭha tak si. Cucaah cun uh, cucu cu a toinak in Taluk kong cu siseh law cun India i a foreign policy hi kan tuak tikah keimah zong he tiah ka tuak ve tikah hin kan hnulei zong ah ca article pakhat kan ṭial atu zong ka tuakmi pakhat cu ka thinlung um ngaingaimi cu tahchun ah ri ah khan ri le a thlang a cunglei i ralbawipa tu kha cu kha ka rak zam lai hi tiah a ti i a rak zampi ko hna ti kha kan theih kha mu. A dang pakhat tu kha cu a zam duh duh bak lo i ve ah palek sin ah a pe ma hnu Assam Rifles kut ah a phan. Kha Assam Rifles nih India vanlawng bak a kuat ṭhan hna. Khakha cu Naypyidaw le New Delhi pehtlaih nong lawnglawng hmanh si loin khaka i local level mu anmah commander commander vel Assam Rifle pawl hmanh ka pehtlaihnak ṭha te um tu kha cu lunghrin a um lo. Atu zong na chim nan chimmi Lailenpi lei zongah khati si tikah kanmah zong nih nihin zongah US cozah ka chimhmi cu India hi chim kho lo ti ka duh tiah ka ti. Zeiti si ti si ahcun Kanmah Chin dothlennak pawl hi a peng le tlang in kan um tikah CDF hi phu tampi um tikah hin ah an lung a ruang lo ti ruat hrim la si India nih hin evidence pahnih um record a ra zo tuah u CNA nih CNA nih a hruai CDF Hualngo ram an i tel, CDF Zangiat an i tel hi ma lawng si lo Thantlang drone tim bak an ra hi ka ti. Keimah ka chimmi si cu mu nihin ah US ah cozah sin ah Thantlang drone ting bak an i tel hi Thantlang drone ting hi um hlah seh law hi tluk tuan ah an tei lai ka zum lo ka ti. A tei can tei ko lai an lak hrim lai. Lak ding bak an i thawh cangmi an si. Hi tluk rianrang te an la lai lo. Cucaah cu Thantlang darung an i tel. Hualngo ram an i tel Zangian an te CNN in a hruai atu ah welcome to Chin an ti alan an thlai cang. A tei long long hmanh si lo rihpi cu anmah nih an uk cang hi public administration timi rih anmah kut um cang hi. India nih hin a lung fiang seh. Kanmah Chin hi kan i ruang ko. Kan lung a a khat ko. Atu a thlanglei zo rih usih. Nizan ti ni Lailen pipi kha anmah Lailen pi cu Matupi le he Saiha le a biapi tuk mi si cu mu. Kha zong kha CDF Matu, CDF Mara, CDF Zotung, CNA, CDF Zophei hi pali panga ni tu hi an lak ko hi. Zotu a rau hlan ah Chinland Council a dir lai ka ti rih. Ha? A dir lai. Cucaah cun Indian hi a ruahnak thleng seh. Zeicahtiah Indian hi meithal a tlaimi tu ṭha te chawn selaw Myo Hlaing lo selaw democracy kan si India caah a ṭha lai tiah ka ti. Zei ruangah ti si ahcun atu ah India nih North East India cu a biapi a ruahmi cu atu situi seaport pi Kalatan pi rat thluahmah in North East India state pali pi kha zohkhenh kha si. Sinain Chin pasal ṭha hna nih an dai hlan lo chung cu khi India an project pi khi a tlamtling lai lo. AA an lung an ton hlan lo chung cu khi project pi khi an tlamtling lai lo. Ti kha kha a si khawh tuk cun kan chim i ka ruah tikah hin India cu duhsah duhsah in ah ziahmah hi an menmen ṭung lo. An menmen ṭung lo. A rauh hlan ah Chinland Council dil hram seh. Oh, ziah hi hna an menmen ṭung lo a ti te lai. Cucaah cun atu i tuzan i nan ka nopi mi ka vei ah 1127 ah atu battery nan timi zong kha biapi tuk. Kanmah kanmah thazaang kan chuah i kanmah nih kan lung aa rual i kan teimi an hmuh tikah hin dakaw ziah hi hna hi cu an menmen ṭung lo. Mi online kan i tlaihmi cu zeitin an ti kha maurawp tlaih an ti mi cu maurawp tlaih i bek an i tlaih sual ko hi. CNF tu pe tlaih deuh ding rak si hi. CDF tu pe tlaih deuh ding si hi an ti te ko lai. Si. Vai ah an lungfim an lungfim te ko lai. An lungfim te ko lai. Hinak si. India nih hin cun vai kan dirkamh seh la cu kan ṭhawn lai ning hi maw te. Vai ah a kham in an kan kham kho lai lo. Oh. Dirkamh pi a hau ti lo. An kan eng tuk ai. Kan tei tho la. An kan dirkamh lo kan tei tho tho ko la um ko ro ti ding phun ti. Oh, atu atu unau unau pathum hna zong khi atu Karen an si zong media kan hei mu mi kan hei mu cio mi sa ko. An meithal lak mi kha tam cang cu. Meithal a nganpi an chuhmi hna zong kha tam tuk cang cu. Atu zong khi ri an lakmi kha hmanthlak kan hmuhmi kha zeimawzat a si cang u. Atu atu Lailenpi zong cu pakhat hnu pakhat an lak thluahmah te ko lai i. Hei kha a tam tuk kan chim sual lai. Sathah hlan ah Pu Van zei kan ti kha. Ah, kan tei kan tei kan tei po ah khan cun te. Kan tei ko lai. Kan tei hrim lai. Kha tuzan ah rak kan zohtu mizapi nan cungah kan i lawm hringhran. Thaizan kan kan caan hman ning ding hi Reverend Za Thawng Cin le line a ṭhat i ramchung lei kan ralkap kan i an i timhtuah khawh a si si ahcun ramchung lei in update peknak zong um lai i Hika kanmah lei in cun America lei in Reverend Za Thawng Cin a rak ṭhu lai. Reverend Za Thawng Cin hi kan miphun dothlennak kongah a bia ngeih a tlak bakmi a si i mi tampi nih nan theihmi si. Atu CBC USA ah E&M director a ṭuan lio cuahmah a si. Mino te a si. Pathian bia thawngṭha a chimmi zong Bawipa nih a hman i mi tampi nih thazaang laknak ah nan rak hman tawnmi pa kha a si. Thaizan ah hika hmunhma ah mi tampi rak chuak ding in thawng ka van in thanh hna. Update kan van tuah lai i update tuah dingmi tete kan um si ahcun update kan tuah dih in putum nih a siaherh bia a donghnak a hon chim lai i cun arfi arfi kha update tuah khawh khan van rel ta u law cu khawh cun putum nih a siaherh bia van chim pah in a donghnak thla a kan campiak lai i tuzan kan program cu cuticun kan donghter ko lai mu. Update kan nei ti maw? Thangzang Thangzang khuami siangchung sinin dollar 100 si kan i lawm tuk tinak ah kan zapei beng hna si 1127 caah kan i lawm tuk. Kan i lawm. Aho aho tal puvan zeiti tal na van ti kho ti maw? Ka ka ti kho bak ti lo he. Ka ṭhit zong poi viar cang. Siahcun cuti siahcun arfi hodah rel lai tuzah arfi biak ku maw? Rel lai. Tuzan hi mi thar deuh an tla hna. Chantin Hmung sinin 2974, Buartak Par sinin 2000, Tluangcin Zah 1550, Hramhcung Thankim 1100, Van Duh Cung 1000, Sanglian 1000, MC Thang 600, Van Ceu Or 500, Sawmong Zokhua 500, Ni Luai Sang 100, Van Bawi 100, Vatek 50. Mah vial mithar lawng ten si mu tuzan kan petu pawl hi kan i lawm tuk tina kan zapei beng hna usih law. Beng u beng mawi beng. Beng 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 eh. Beng lo cu. A thar tein rak kan pe ṭhan. Biang biang thak thak hong kan tuah pi ko ne. Ha? Biang biang thak thak hong tuah pi ko ne. Kan i lawm tuk. Arfi borin thazaang a rak kan petu nan cung kan i lawm hringhran. Vaurawng kan thazaang taktak pakhat nan si. Kan i lawm. Rak kan pe lengmang u. A rak kan pe lomi mizapi zong nih pek khawh thazaang chuah chin lengmang in rak kan bawm u. Vaurawng hi kan dirkamh ve hrimhrim ko u. Battak tein kan dothlennak ah rian ṭuannak ah i biatak chin lengmang usih ti kha a donghnak ah. Siseh, patum nangmah caan siseh law na siaherh bia van chim le donghnak nangmah nih thlacamnak in kan caan na van dihter te lai. Pu Mawi, atu zan bantuk caan hi a sunglawi taktak tiah ka ruat ti kha a hmasa ka chim i nolh ṭhan ka duh. Zeicahtiah kan tuanbia ah atu bantukin khuapi pahnih a simi Rikhodar le Lailenpi lak hi tuanbia thar a si. Kawlram pumpuluk in kan zoh tikah atu bantukin unau pathum hna nih sakhan 200 leng 200 lengpi an lak i khuapi pakua myone pakua an lak ti hi um bal rih lomi thil a si. Cun atu ah Loikaw zong ah cuti ṭhiamṭhiam, Kachin ah cuti ṭhiamṭhiam. Atu bantukin Kawl ralkap uknak doh hi tuanbia um bal rih lomi tuanbia a si. Cucaah cun kan tha tho sehlaw atu nakin fakpi ṭang chinchin hna usih. Kanmah fakpi kan ṭan a si ah khan cun hi ral hi cu kan tei hrim ko lai ti kha kha vun chim ka duh i tuzan zong ah atu bantukin The Rose kong hi nan aunak sau cang vaurawng nih hin atu zan ah atu battery kong zong nan vun au tikah a hma nan khen a biapi tuk rong cu battery um lo cu zuang kho lo. Cucaah cun hika hin kei hi khual ka tlawng ngaingai i hika US ah hin Pathian nih a kan zangfah. Hi kaa pumnak ah kan motor hi a ṭha taktak a ṭha taktak a zoh zoh ngam hi a si lo. Hika kanmah Maryland khuasak harnak zong ah hin si kan inn kan lo a ṭha. I cucaah cun kan dothlennak ah hin atu nakin thazaang chuah chinchin u selaw ti kha kha chim ka duh. Cun kanmah kan rian kong ah tlawmpal te vun chim ko ning law Pu Mawi. I Kannih hi atu ah Min Aung Hlaing hi thlongh in a federal dirh le a democracy dirh tiang lawng khi kannih kan thinlung um lo. I kan ram ah hin Pathian hi zalong te thangṭhat u sih. Khrihfa an kan hremmi hi kan duh lo, kan celh lo. I US acozah nih Rohingya cu kong ah biachahnak a tuah i biatak te a dirkam i a dirkam phu si an tuar an tuar tak an fak taktak. Cun atu ah US dollar in vei ah billion 2 leng ting thong hnih le lengpi kha a bawmh cang in cun Rohingya cu US acozah bak nih Kawl ralkap nih a tuahto ning hi genocide a si, crimes against humanity tiah a ti cang. Cucaah cun ziah kanmah zong hi Khrihfa zong hi an kan hrem tuk cang si. Pastor an thah hna, kan biakinn zong atu an khangh an khangh thluahmah cang. I cucaah cun Kawlram pumpi Kawlram ah hin Khrihfa an kan hrem ning zong hi US rak kan zuan hnawh ve cang ti kha kha kumpi kum khat chung ṭha tein evidence kha cauk zong kan ṭial kan aupi ti kum thar ah hin cun US acozah pi nih Khrihfa hi hrem ti hna hlah thong na thlakmi hna zong chuah cang hna tiin biachahnak US acozah Congress pi nih biachahnak a tuah khawh i cun US acozah nih hi Khrihfa hremnak pawl hi crimes against humanity a si, war crime a si ti a ti khawhnak ding tiang kha atu hi kum thar ahcun cupi cu aupi kan i tim cang. Pathian zaangfahnak kum khat chung kan experience kan hmuh tawnmi kan catialmi vialte kan zoh i hika expand hna ruahnak kan hal hna tikah ah khalam thlunpi khi cu kal a cu ve ko cang dakaw ti an kan ti. Cucaah cu thla rak kan campiak u. Thla rak kan campiak u law atu atu i me online thlong cu pakhatnak a si. Federal democracy dirh kha kan duh kha lawng kha za lo. Kha lawng kha za lo. Bawipa kha zalong tein kan ram ah kanmah Chinram lawng si lo Kawlram pumpuluk ah Khrihfa hremnak um ti lo i zalong te Bawipa kan thangṭhatnak ding tiang kha kannih kan thlacamnak si ti te kha vei ah vun chap ka duhmi a si. Si ahcun thlacam hna usih. A kan dawtu kan Pathian, tuzan zong suimilam pahnih renglo caanṭha na kan pek i kan biakinn a khanghtu Kawl ralkap, kan pastor te a thahtu Kawl ralkap, Luaikaw khuapi zong ah biakinn chungah luh riangmang in Karen nih pasalṭha hna dohnak ding caah umhmun a khuarmi Kawl ralkap kanmah le kan ti khawhnak lam in kan doh. Bawipa, nihin ni tiang zan fatin te a ṭhumi vaurawng kan unau hna hi na umpi hna kan i lawm. Tuzan zong ah hi dothlennak aa telmi vialte, kut a samhmi vialte an cung kan i lawm. Nangmah nih thluachuah pe hram ko hna. Tuzan kan caan hi vial kan donghter lai i kan i umnak rak kan umpi law thaizan zong dam le lawm te kan peh khawhnak ding caah nangmah nih lam rak kan hruai law kan ram ah Kawl ralkap thongh in democracy ram le federal ram ser lawng si loin Kawlram pumpuluk ah kan Laitlang ah zalong tein Christmas caan zong ah nuam te nangmah kan in thangṭhat khawh i kum thar caan zong ah nuam te nangmah kan in thangṭhat khawh i kan in biak khawhnak ding tiang caah Bawipa nangmah nih lam rak kan hruai law rak kan umpi sawh. Tuzan hi vial in kan caan kan donghter lai. Cu vialte cu Jesuh min in kan i hal kan Pathian. Amen. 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 Kan i lawm tuk. Bye bye u mizapi. Thaizan ah kan i tong ṭhan hna lai.